glifur upp eins og Jói er að fá að vínprófa í að hann er búið með aukvöskóla 3 og var að klára síðasta aukvöskóla sinni í gær þannig að það ekki langt í að sáttur einhver loksins getur fyrir að sækja mig Já, ok, ert þú aðalega í hérna, skutlunni fyrir hann? Bara í skutlunni Já, við ætlum við að fá Jóa en hann ekki með bílpróf sko, Já, second judge mér Það bara gaman sko Mér langar að sofa og ómyggja hlutir sem ég búin að lofa minn lofa mér hinn Ég búið á þrim stöðum, bara yfir ævina, allir í Hafnarfirði Ég algjör gablari, sko, ég búin að búa bókstala bara í Hafnarfirði alla mín ævi Ég veit hvort ég var getið í Hafnarfirði, kannski síðan á milli flutninga höfum við búið hjá og afa sem búa líka í Hafnarfirði, sko Yes, já, þetta góður staður, sko, ég, þó maður sé, nú komin í Vesturbæna þá held ég maður endi alltaf í ferðunum, sko Það mikið mér plöturna, bara mjög góð að fengið þrösu viðtökur. Hefur einhvern tímann pælt því að rapa á ensku, hefur rapað ensku? Ég pælti því bara fyrst svona almennlega í gær. Já, það? Já, vegna þess að ég svona, þetta fyrir þetta, þessi plata sem hún gefur núna er svona, var svona svolítið áhættan okkar, minni Jóa. Ok. Akkur því að þetta var svona personal project vorum að sleppa fullt á svona bangar stöffi skilju fyrir miklu persónulegri lög það oft shaky sko þegar maður kemur sérstaklega út því að ef maður þekktur fyrir að vera bara eitthvað einhver trúður skilju þá getur oft verið hættulegt að kaka okkur oflangt þangað en við bara fórum alla leið Akkurat 17 lög bara, og þetta er bara saga skilju, bara konceptplata Hún er samt, það er samt tekið vel í hana, þannig svona, ok, hvað er að gera eftir þetta og eitthvað og síðan pældi ég gerbur og hvað með það bara að rafa enn, sko og síðan bara, nei, prófa eitthvað, ég var eitthvað, ekki senn, sko, ég er ekki nóg góðu, sko hey. Mikið, hérna, mikið umtalsett eftir útgáfa blutunir að hún var að lítið að vera að fjalla dóp og annað Já, ég vil ekki vera að taka neitt stans á því, vegna þess að það sem fólk gerir í sínum frittíma, hvort sem að sé að hérna, prjóna eða kýli fötu, þá bara gera það það. Já. Og ef fólk vill syngja hluti sem þau eru að gera, eða finnst gaman að gera, eða eitthvað, Já. Það var það bara þeirra. Sem ætla alltaf verið að taka börn inn í þetta, sko. Það eru fyrirmynd fyrir börn eða börnir myndir að hlusta á þetta. Það er bara ekki fyrir manneskja að kenna, sko. Það er bara, þú eru alveg þinn krakka. Að það frekar á ábyrgð sitt fóreldra mér finnst það alveg sem ég skilju en máli líka bara það er alveg líka bara fóreldri að kenna barninu að þetta sé kannski ekki það sem maður gerir þegar maður er 7 ára eða eitthvað eða máli bara ég á fullt af vinum sem hérna bara drekka eða fara stundum hausa eitthvað skilju ég hef ekki að fordæma það það bara partur í íslensku unglinga menningu en þú veist séðan alltaf misnotkun allt annað ég sá tweet frá einhverjum manneskju sem var eitthvað þeir eru miklu betri en það að það er dóp eitthvað og að tala illa konur og eitthvað og ég bara já, þú veist, ok, við erum ekki betri það bara kannski er ekki partur á eitthvað daglegu rútínu eða það hluti sem við gerum ef ég væri að tala að gera eitthvað að þessu þá væri það bara ekki það væri ekki sannind í því og ég myndi bara ekki fá út úr því en ef fólk, ef aðrir vilja rappa með þetta þá bara algjörlega þeirra og ég bara, þú veist, go you besta íslenska rapplata sem er nokkuð komið út var tvískipt það var eitthvað Gíslatónplata sem hann talaði bara daglega líf skilur fyrir helmingurinn bara partið standið og geði ekki og síðan setni helmingurinn var hann að díla við skilur eftirmála eftirkastin akkurat eftirkastin og hann bara svona þetta er hreinskinn þetta er tærast og hreinskinnasta plata sem ég nokkuð mann síðan Það er hlust á Ég er bara með sparrigni sko Já. En pabbi sé bara pabbi minn og mamma hans Já. Sjá bara með öll fjármálun okkar okay. og passa bara hvert aldrei okkar peringa fer maður getur gleymt sér í öllu þessu drasli sem við erum búin að vera að gera það var bara þælt að hafa til að halda sem þetta er á jörðinni eins og mamma og pabbi eru að gera og gera ókvæsla vel okay. Ég þarf að beða pabbi um að leggja út af einna þessu og hann segja, já, gata bara fæður og ég Pítsu, þriða pítsa þeim dag Þetta er bara eins og í gamla dag nema núna ég að byggja pening frá mínum eigin reikning ekki frá honum sko. Og samt hann alltaf bara eitthvað, en það er bara gott skilur, það er bara, þú veist mér er það bara holt samband að það sé smá spurningar og röfleiki já, og bara allt algjörlega, það er fallegt er hann bara úlíkar sko. Sorry, það er engin úlíkur sem er nokkuð tíma að vera bara hvað Já, hérna ég með aðgengja mjög miklu penning sem ég unni mér inn hart og eitthvað
ég ætla að vera ógeðslega skynsamur með hann núna, þú veist, það bara ég veit ekki, ég engin bílakall nei, ef ég væri engin bílakall, þá væri ég örugglega ef ég væri bara með 100% aðgengi, þá væri ég bara að köpa með einhver stúpid bíl og ég væri bara að krassa hún, sko Þrjó Þarna Já, með gold líka þig Jú Lunni bara tutti að bruna Rölda inn og allir hérna við að þekki mig núna Til að einu segja hefði frá gælar og gaura Ungi netti ríkis snáða bara tölta og störlast Veistu hvað ég að tala eða veistu ekki neitt Ég að mala gull á mynd og þú ert að mala ekki neitt Þér var ekki bóði hingað, viltu fokka svona heim Viltu núna fá að hoppa og lagi næsta the place Oh shit, gengur frekar vel, hvað þeir að frétta með þig Varst að fá þig bíl, ég gæti fengið mig fimm Heitu síðan ný minn þegar að þú græði fimm Það varstu svo að segja, elsku kalla mig Við kostum frekar mikið, það ekki til að brúta mig Með menn í öllum hótur sem að leysa rétti nútinu Svo reyndi bara næsta fokkin beila á þetta gjaldandi Og myndi líka mannst verið, eigum fokkin markaðinn, ey Dun, dun, dun Ok, við erum við, hæða lakk, ég